dalam oleate nang dituhata di bagasan partikianon di namarlas ni roha hita salhuna terlumuwi di hamuna pamuron nami secara khusus lain nami do iboto nami terlumuwi muse di bere nami do buru nami di son di goko do jomu tu punguata punguan raja siagian buru bere nadong di Batamon doho hame marlas ni roha di ulota di bagasa sedarion nama jalo pasu-pasu pardongan starepeon bere nami doho buru nami sian bagas joron itu hatta marhite-hite na posona sialane di las ni roha nami di batu pa punguata do songon tada las ni roha marhite-hite ulos na hapal ulos sitorok rabu doho ulos na gajang pangiduan name mai pangiduan di punguan raja siagian buru bere do ibe bere nadong di Batamon asa marhite tang yang nami gajang ma umur ni bere nami buru nami suak songoni nang dihamulai nami do iboto nami tujulan ni arion sitoro pinoper mahamu tuak ka tikina nang ropa sepasun itu hatta jala gajang umurmu martaba-taba leoron itu hatta duku pasatami me anon ulosi perhitian nami di marhite tang yang nami anggona mangulosi todi doho daging ni bere nami doho buru nami tuhatta do jadi imalae manaksong dia penuaing torop ni sian punguata naro mangadopi uloton ba lasma rohamu songodi ma nabuhi pasatami bila sa matu natutui dakka suatan dakka bilangan pasu-pasu ni di bata dia pala partikiano uli dinggan uloto las roha marulupolop lubomi ma dilay nami do iboto nami dinda hurang dobi di uloton tapasa to mata di bata sabarture do dinggan jalapita nami pedang tangyang nami siga jangur hamulay nami do iboto nami asa hador hadu pang menda tugu-tugu di lobu ador hati di tugu-tugu di orbo nandang sorma tu malay ko do iboto ko di periri paupu saha tu namar ini saha tu namar non matutu raja nami songoni ma sidapi do si intan ya saat ini kita bersuka cita las rohata dah marulupolop alai jaga momen na indaon ikut jaga muna do keluarga muna dah unang pailah kami sudia ka na menyaksihanon koko mostang yang kami dihamu dah idopita nami tutur hata asa marurat mahamu bagas tutoru tibo marbulung tu gijang maratik tu habirang mardak katu siamun asa dohonom mahatani da tua-tua tangki majalu ulu alang galinggang majala garege saya tubuh madihamu anak partai jalu ulu balang doho boru parmas jala parebe matutu raja nami ai ni tahu tuba tabu main paridian mada tu dia petok kamu mangalak kamu da dua saya totong madapotan persaulia matutu doa raja ngarudo di bok kami ulos parhitiam maon ulos nagajang tang yang ngami tuh atau perdengga basi ko gajang si gajang mumur rambut to ko sa susahur nama tua dah ulos dah apa lasma berenda to dimuna ulos si torok rabu torok maribur matong popora muna tujuh luedon asasa masuk saat tu botia toho di rodang ni bulan saat mamuleleng mangolu saat tu panggabean saat tu jalan totong di rabot itu amam pade nami gabi amang raja gabi nang roma kami pasahato perbuni holong ngami tu bere do boru nami baik damang mana obar tusi gabi amang raja gabi udah kita siap luar biasa Gugu di Batam di Paradaton Gugu di Batam di Paradaton langsung mau lima di pasar berdame-dame di Gadung Bingan Sulema Barkutura Panio puta si jolo-jolo tu Doni ngotot di akan abangku Mai dari hangaton di ngolumi si galumari Sobat marhura-hura
Warasita di Paroro. Oh, Bason. Ada luar biasa. Oh, Demana. Beta. Gogo di pantai di Paradato, langsung bima di Pansao, dame-dame di Kanupikan, Sulema Partuturan, Maria Puta si jono-jono tu, Toni ngoto tiap karabaku, Ingot mai dari Handaton, Bigolubi si Ganupari. Dona mertua, Warasita di Paroro, kolam poti. Luar biasa. Kari boleh nabuti, sitok tidak to. Kuliah penuh pangarikar, drama Jadi di dok na tua-tua, tipoy nang giringgir bulung ngai rata-rata. Pasu gabe pasu horas ma, siak kami hula-hulamu. Saya pasautom ma, amata de bata. Apa pade nami? Na togo nami ma, bere nami dok boru nami, baik dabang ma, si togu na huduli.